Hola, bienvenidos a esta sesión dedicada a examen físico abdominal, realizada por ayudante de Semiología Médica de la Universidad de San Sebastián, sede Santiago. En el transcurso de este video nos guiaremos de acuerdo a los 4 aspectos de la examinación semiológica: la inspección, auscultación, percusión y la palpación. En este video nos enfocaremos en la inspección y la auscultación principalmente. Para llevar a cabo estas evaluaciones utilizaremos instrumentos específicos, como el estetoscopio. Recordemos que previo a un examen físico se debe preparar la habitación para recibir al paciente, asegurar una buena iluminación, temperaturas adecuadas, un buen lavado de manos y no olvidar la importancia del respeto y la comunicación con el paciente. Siempre solicitamos permiso antes de cualquier acción y aseguramos su comodidad y dignidad en todo momento. Gracias. Hola, doctor. ¿Cómo estás? Ahí nomás. Todo atento. Gracias. Bueno, vamos a tener que realizarle un examen abdominal. ¿Está de acuerdo? Sí, pero tengo que hacer algo. No sé. Bueno, el examen consta de 4 partes: una inspección, una auscultación, una percusión y finalmente una palpación. O sea, vamos a tener que pasarlo a la camilla, lo va a tener que observar, lo voy a tener que escuchar y finalmente le va a tener que palpar el abdomen para identificar así la causa de su malestar. Es muy importante que usted sepa que ante cualquier duda o incomodidad me la tiene que hacer saber inmediatamente. ¿Ok? Ya, ok. ¿Pasa la camilla? Pase nomás. Vamos. En la semiología clínica se utilizan diversas divisiones del abdomen para facilitar la localización y el diagnóstico de afecciones médicas. Entre los métodos más comunes se encuentran la división en 4 cuadrantes y la división en 9 cuadrantes, cada uno con sus propias aplicaciones y ventajas. La división en 4 cuadrantes es una técnica sencilla que proporciona una manera rápida y eficaz de identificar áreas generales del abdomen afectadas por dolor o anomalías. Para realizar la división anatómica del abdomen en 4 cuadrantes, se utilizan 2 líneas imaginarias que se cruzan en un punto específico del abdomen del paciente. Este punto es el ombligo, que es aproximadamente el centro del abdomen. La línea vertical media se traza desde el esternón hasta el pubis, pasando exactamente por el ombligo, y la línea horizontal transumbilical se traza perpendicularmente a la línea vertical, cruzando el abdomen a la altura del ombligo. La línea se extiende de un lado al otro del abdomen, dividiéndolo en mitades superior e inferior, quedando de esta manera. De esta manera podemos dividir el abdomen en cuadrante superior izquierdo, cuadrante superior derecho, cuadrante inferior izquierdo y cuadrante inferior derecho. La siguiente imagen nos permite recordar la anatomía topográfica del abdomen, fundamentalmente para guiar nuestra sospecha clínica. ¿Me puede señalar dónde más le duele? Aquí, doctor. Por aquí. ¿Acá? Sí, por esa zona. Le duele el cuadrante superior derecho. Por ejemplo, el dolor en el cuadrante superior derecho puede indicar problemas en la vesícula biliar o el hígado. Ahora, vamos a pasar a la división de los 9 cuadrantes, la cual nos ofrece una descripción más detallada y precisa, permitiendo a los profesionales de la salud realizar diagnósticos más específicos al considerar estructuras anatómicas más pequeñas y sus posibles patologías. Para realizar la división anatómica del abdomen en 9 cuadrantes, se utilizan 4 líneas imaginarias, 2 horizontales y 2 verticales. En las líneas horizontales tenemos la línea subcostal, que se traza justo debajo de las costillas a nivel de la 10ª costilla, y la línea intertubercular, que se traza a nivel de las crestas ilíacas, que es la parte más prominente de la pelvis, aproximadamente a la altura de la vértebra L5. Por otro lado, en las líneas verticales tenemos las líneas medioclaviculares, que se trazan desde el punto medio de cada clavícula hacia abajo, pasando a través del punto medio de la línea inguinal. Estas líneas deben ser equidistantes de la línea media del cuerpo. La siguiente imagen nos permite recordar la anatomía topográfica del abdomen, fundamentalmente para guiar nuestra sospecha clínica. ¿Me puede señalar dónde más le duele? Aquí, doctor. ¿Aquí? Por aquí. Le duele más por acá al centro. Sí.
¿Te duele el epigastrio? Por ejemplo, el dolor en el epigastrio puede estar relacionado con el estómago, el páncreas o la parte inferior del esófago, mientras que el dolor en la región ilíaca derecha puede sugerir apendicitis. Ambos métodos de división abdominal son esenciales en la práctica clínica. Ayudan a los profesionales de la salud a comunicarse de manera clara y la precisión en el diagnóstico y el tratamiento de enfermedades abdominales. Se recomienda seguir un orden simétrico durante el examen para asegurar una evaluación completa y precisa. Este enfoque estructurado ayuda a no pasar por alto ningún área y facilita la comparación de hallazgos en diferentes regiones del abdomen. Ahora nos centraremos en la inspección y auscultación del examen físico abdominal. La inspección es una etapa fundamental en el examen físico del abdomen, ya que proporciona información visual crucial que puede guiar el resto de la evaluación clínica. A modo general, lo podemos dividir en una inspección estática y dinámica del abdomen. Es importante recordar que el doctor siempre debe posicionarse a la derecha del paciente, excepto en el examen de base y riñón izquierdo. Asimismo, la inspección del abdomen requiere que éste sea descubierto por completo y se logre visualizar desde la región subsifoidea, subcostal, hasta la zona inguinal e idealmente púbica. Por otro lado, se debe realizar la inspección del paciente tanto en decúbito dorsal como bipedestación, evaluando por anterior, posterior y lateral al paciente, ya que algunos elementos como hernias y signos clínicos de importancia pueden visualizarse únicamente de esta manera. La inspección estática proporciona una visión inicial del abdomen del paciente, en reposo, lo que permite al médico observar su forma, tamaño y simetría en condiciones normales. Vamos a partir con la inspección estática del abdomen. Para eso voy a pedirle que se relaje y respire naturalmente, ¿ok? Ya, de acuerdo. Ante una visión inicial debemos constatar la distribución del vello corporal, posibles signos de lesiones cutáneas, cambios en la coloración de la piel, cicatrices quirúrgicas y buscar posibles anomalías estructurales como asimetrías, protuberancias, distensiones o retracciones que podrían indicar la presencia de masas, hernias, cicatrices o problemas en los órganos internos. En este caso, el paciente en cuestión no presenta nada que nos llame la atención. La inspección facilita la observación de diversos componentes. En primer lugar, un abdomen en tabla o rígido, no blando y no distensible, nos permite sospechar de un abdomen agudo, es decir, una condición subyacente del dolor abdominal intenso. Por otro lado, se pueden observar rastros de cicatrices quirúrgicas, marcas de traumatismos, lesiones cutáneas o signos de enfermedades dermatológicas que podrían tener implicaciones clínicas. Es importante conocer el nombre de algunas cicatrices comunes, tal como aparecen en pantalla. Asimismo, nos permite detectar cambios en la coloración de la piel anormales, por ejemplo, ictericia, y evaluar la distribución de la vasculatura normal, lo que puede proporcionar pistas sobre la función hepática y la presencia de hipertensión portal. Por otro lado, es fundamental realizar la inspección dorsal en la zona abdominal, así como la inspección en bipedestación, ya que pueden expresarse signos característicos y sugerentes a través de cambio de coloración o superficie en la zona. Un ejemplo es el signo de Grey-Turner para pancreatitis necrohemorrágica. La inspección dinámica permite al médico observar los movimientos respiratorios y peristálticos del abdomen, lo que puede indicar la presencia de dolor, rigidez abdominal o alteraciones en la función intestinal. Bueno, ahora vamos a realizar la inspección dinámica del abdomen. Para ello necesito que inspire profundamente, inflando el abdomen, y luego expire completamente botando todo el aire, ¿ok? Ok. De nuevo. Asimismo, la inspección dinámica puede revelar signos de incomodidad, como expresiones faciales de dolor, protección abdominal o evitación de ciertos movimientos, que pueden sugerir la presencia de patologías abdominales. Permite observar las pulsaciones arteriales visibles, ondas peristálticas y movimientos anormales en el abdomen, lo que puede indicar aneurismas, obstrucciones intestinales u otras condiciones. También permite evaluar la presencia y distribución de la distensión abdominal, que puede ser un signo de acumulación de líquido, ascitis, gas o masas intraabdominales. Dentro de su evaluación, las maniobras de Valsalva, en donde el paciente aumenta su presión abdominal mediante diversos métodos como toser, permite evaluar la presencia de patologías abdominales como hernias o irritación peritoneal. Ahora necesito que tosa fuertemente. Gracias.
importancia de realizar tanto la inspección dinámica como estática durante el examen abdominal radica en la capacidad de obtener una evaluación completa y precisa del estado del abdomen del paciente. Ambos enfoques ofrecen información valiosa y complementaria que puede ayudar al médico a identificar posibles problemas y dirigir el diagnóstico de manera efectiva. Esta primera etapa orienta al médico sobre qué áreas requiere una evaluación más profunda mediante la palpación, percusión y auscultación. Al ser el primer paso en el proceso de diagnóstico, la inspección ayuda a establecer una base sólida para la comprensión de la condición del paciente y la planificación de su tratamiento. Ahora vamos a proceder con la auscultación, la cual es una técnica fundamental en el examen físico abdominal, que implica escuchar los sonidos producidos dentro del abdomen utilizando un estetoscopio. Esta se realiza previo a la palpación y percusión para evitar alterar la motilidad intestinal normal del paciente. Durante la auscultación abdominal, el médico coloca el estetoscopio en diferentes áreas del abdomen para escuchar sonidos característicos, conocidos como ruidos intestinales o peristálticos. Estos sonidos son producidos por el movimiento del contenido intestinal a través del tracto gastrointestinal. La auscultación puede proporcionar información valiosa sobre la motilidad y el estado de los órganos abdominales. Es crucial seguir un orden sistemático al auscultar los 9 o 4 cuadrantes del abdomen para asegurarse de que no se omita ninguna área importante. La duración de la auscultación por cuadrante son 30 segundos y los ruidos hidrógenos normales en un paciente sin aumento ni disminución son aproximadamente 5 a 20 por minuto. Los principales aspectos que se evalúan durante la auscultación abdominal son la cantidad y tonalidad de los ruidos intestinales, donde normalmente son sonidos intermitentes, de tono bajo y gorgoteo, que indican el movimiento del contenido a través del intestino, y se puede escuchar de la siguiente manera. La presencia, ausencia o alteración de estos ruidos puede ser indicativa de diversas condiciones: hiperactividad o ruidos hidroaéreos aumentados, ruidos intensos y frecuentes que pueden sugerir diarrea, gastroenteritis o la fase inicial de una obstrucción intestinal, denominada como intestino de lucha. Hipoactividad o ausencia de ruidos hidroaéreos puede indicar hilio paralítico, peritonitis o una obstrucción intestinal avanzada. La ausencia de ruidos intestinales durante más de 5 minutos puede ser un hallazgo clínicamente significativo. Además de los ruidos hidroaéreos, podemos auscultar la presencia de soplos abdominales, los cuales son ruidos vasculares anormales que pueden indicar la presencia de flujo turbulento en las arterias abdominales, sugiriendo condiciones como estenosis arterial o aneurismas. Los soplos se escuchan mejor en áreas específicas, como la aorta abdominal, las arterias renales y las arterias ilíacas. Para poder auscultar los soplos abdominales es preferible ubicarnos en ciertos puntos importantes. La auscultación de la aorta abdominal se realiza en la línea media, ligeramente por encima del ombligo. Es importante presionar suavemente para acercar el estetoscopio a la arteria y escuchar con atención cualquier tipo de ruido de soplo que podría indicar una estenosis o un aneurisma aórtico. Las arterias renales se auscultan aproximadamente 2 a 3 centímetros por encima y a cada lado del ombligo, en las líneas paraesternales. La presencia de un soplo en esta área puede indicar una estenosis de la arteria renal, lo cual puede llevar a una hipertensión renovascular. Las arterias ilíacas se auscultan en las fosas ilíacas derecha e izquierda, aproximadamente a la mitad del camino entre el ombligo y las crestas ilíacas anterosuperiores. Los soplos en esta área pueden sugerir estenosis u obstrucción de las arterias ilíacas comunes. Y por último, si bien no están estrictamente dentro del abdomen, tenemos las arterias femorales, que pueden auscultarse sobre la ingle. Soplos en esta área también pueden indicar patología vascular significativa. La auscultación, aunque no invasiva, requiere habilidad y experiencia para interpretar correctamente los hallazgos. Esta es una herramienta esencial para el diagnóstico diferencial de patologías abdominales, y cuando se utiliza junto con otras técnicas de examen físico, puede proporcionar una visión integral del estado de salud del paciente. Con esto, hemos concluido el examen físico abdominal, utilizando técnicas meticulosas de inspección y auscultación. Es crucial destacar que este examen desempeña un papel fundamental en la evaluación de la salud abdominal del paciente y la detección temprana de posibles problemas. La combinación de la inspección, que nos permite observar cualquier cambio en la forma, coloración y movimiento del abdomen, junto con la auscultación, que nos proporciona información sobre los sonidos intestinales y vasculares, nos brinda una perspectiva completa de la condición abdominal del paciente. Al integrar estos hallazgos con la historia clínica y otros estudios complementarios,
podemos obtener una comprensión más profunda de su situación médica, lo que nos ayudará a formular un diagnóstico preciso y un plan de tratamiento individualizado. Estén atentos para futuras actualizaciones sobre la percusión y palpación en nuestro próximo video del examen físico abdominal.